А, жаңа. Мынау. Айна. Құрмасын. Осында. Енді осында 40 жақта қоса бер. Ау, ой бәрекелді. Сол 40 жақта қойлап осында кеңдасын басына. 80. 80. Болар. Ау, бәрекелді. Сіз басқаша түсініп отқан шығарсыз. Ал енді құйылып қойса тағы да сөзді кезегін бергім келіп отыр. Құрмамаса, ұнаса да, кейбіреу артық кем деп сынаса да, осы жерде жақсылап сөз берейін деп тұрған қалдыгүлдей құдашаға берейін. Қошамыз стаканы. Сіз сөйлегіңізді бәр қамзанатын жар, аны құдаша сөйлеп болған күн артын осы ән салатын жар. Құдашаға микрофон. Ал, тыңдаймыз. Ал, соңғы тілеп, ортақ тілді айтылды, барлық тілде ол бірдей, сол үшін алып қояды деген сөз, сол жалпы сыйлық беріп жатыр. Құдай берген жазды. Денің сау болсын. Құдай жерге жатсын. Кең дастар болмайды. Денің сау болсын. Ағар. Құдай құдасы амалесе. Не дегеніңіз бе? Шақырса, құба дала, гүл қуып қырасамыз. Мен едім құда бала, сен едім құда шағыз деп айтылатын өлеңдерді. Құда шағызға сөз беріп жатырмыз енді осы жерге. Құда балалар бар. Арғы жағы елінің бергі жағы дегендей. Екеуі бір-біріне қарап отырған, біреуі ішуге, біреуі құюға жарап отырған, осы екеуі бірін-бірін бір-біріне тең санап отырған, мен Мұса мен Мишкаға сөздің кезегін бірге берсем деп. Елім, сөзден осы не емес пен сөзің асы? Жақсы деп айтып отырған ақсақалдарымыз, ағаларымыз, құдаларымыз. Осы жақсы деп қосыламын. Ол жезіге жасылды жасы болса өзі, нақыры жылы, 80 жылы, 100 жылы қайдарды ойын көліп нам. Ол жазы болсын қасында сіз болып сыйласып, бұныңызды бақытты оңызды мұнан әпкен бейін өзі. Мұл медегеттен өлекті кеңей білген өзін көйі өзін ол. Сонда осында қонышты той жиында кесе бейін. Түріптер әпсі. Құламаға филомаңызды көр, неден жоқ айын, алып қойап болды, не істіп? Осалың ұрғаның күнінде, өзденді, бап тәкең бар, біз әйді тәкең еркәк. Әмер ретінде, біз әлі әні соғып сөйтіп өткеміз, бір жаңа өз көршіміз, өз апамызға ұзақ қалып, өзінің жағы үйден ұзамай ақ. Ярасты. Әкінің еріп, сол мұнау түркінің үйіне пенкенгіне өзім барып, өзі осы сөзіне бірінші тағасын өзім сөйтіп айтқаным. Өксіне маға ыстық кейген сайын, өзі ыстық болып, өзі ұзақтан болып, шыңметтен бірақ кейген ағайын
мен туысқаным есебінде сондай айтып кеткен. Мынау енді жалпы жерге сөйлеп жатыр ғой мінекей, міне осы құдайдың сөзіне қосыламыз. Тәке 40 жасқа толғанша құтты бола берсін. Анар құдағи екеуміз осы құдамызға құда құдағи деп әпшеде екеуміздің арты сыйласып жатқан адамы жоқ. Оған да шүкіршілік етеміз. Біреу қызығар, біреу қызғанар дегендей. Бірақ мінекей әке өзімізге анар жеңге тәкең аға болып сөйтіп сыйласа мінекей жүріп жатырмыз. Мінекей осы мынау тәкеңіз жасап жатқан бүгінгі мына тойы құтты бола берсін. Тәкеңіз қаржасқа толып жатыр. Оның үстіне осы март айының бәрі осы үйде кілең қызықшылықтың тойдың маңын аяған анардың да туған күні. Оның үстіне қашың да туған күні. Оның үстіне сиыр да туып жатыр. Сіздерге арнау жайылып жатыр. Мынау Шымкенттен ағаларымыз батыр келіп жатыр. Осы бәрі сіздердің құрметтеріңізге, мынау Шынар әпшемізге жатыр, Байжанның бәрі. Осы сіздердің құрметтеріңізге бәрі. Мынау дегеніміз деніміздің саулығына, отбасымыздың амандығына, Алла біреуден білгелі, біреуден кейінгі жүрген мынау бүгінгі заманымызға шүкіршілік етейік. Дастарханда да осындай молшылыққа, осындай байлық әрдайым осындай табыла берсін. Құдайға шүкір, әкенің дастарханы әрдайым осындай молшылықта. Тәке құтты бола берсін, отбасымыз аман болсын. Осындай сіздерден осындай дастарханның басында, осындай біз інілеріңіз, қастарыңызда өстіп жүріп, басқан қадамдарыңыз бізде басып, бізде осындай 40 жасын тойымызды тойлап, біздер өзіне өздеріңізбен бірге жүре берейік. Ал енді мына құдалар мынау келіп жатқан қадамдарыңыз құтты болсын. Келген өздеріңіз көзімізге ыстықсыз кіріп келгеннен кеп дағын кіріп, бірақ құшақтап қонақтар отырғаннан кейін батекеңе сәлем бердім да отыра салдым. Мінекей құтты бола берсін, деніңіз сау болсын. Енді ол жаңа ерекеңнің тамаданың сөзін бөлуге болмайды. Енді әйтпесе жұбайым да отыр дайындап, бірақ кейінге нағылынша мынау енді сөйлегеннен кейін жаңағы ойлап қалдым ғой, бәріңіз тұрып подарок беріп, бұлар подарок істеген екен деп. Құдайға шүкір, біреуіңізден не беріп, біреуіңізден киім. Әзір біз осы жерде тұрған едік, келіп жатқан едік, күні бойы подарокты келе салып бере салды ғой, ол бірақ сақталып подарокымыз да бар, көйлек жаулы, орамалы, жаңағы несімен бар бәрі. Мынау осы амандығы бар, өздеріңізге мінекей. Онда бір осы сұрайық, ол қалып кеткен масақ болса шетелде кім Лена теріп айтып жүрсін бірден оны. Мен айтып жүрмін, құдай болған соң ұзақтан келу керек екен. Е, Алматы, е, Шымкент, е, Қызылорда. Ауылдан ауылсыз. Оны айта деп, ұзақтан келсеңдер жаңа кожный гос дей ма, сонда киіп келмесең де болмайды өзі. Мен қарай үтір қойып жалғастырып ереке, оның дұрыс, мен айтайын тұқан мынау көзімдерге жаңағы үйде құдаң етіп көрсін деп жатқан есебін айтып жатыр. Дұрыс, қалай осы аға менен анардан далада келген қадамдарды таныстығымыз арта берсін. Әрдайым осы үйдің осы отанда осында кең дастарханда кездесе дені сау болсын Матем ханым, одан әке орынды кейінға қуанышқа дені сау болсын болатын аман болады. Ал біздер осы темірдан үйінде күйін тойға келу керек. Осы мына кештік кезі жатқан осы бес тойға келу үшін. Ай, ақшаларың бар ма? Көріп, тексерейін.
Yeah.